Siyakwamkela kwesinye isiqendu sika Siyayinqoba SHAP. Masike sive ukuba abadlali bethu basiphathele ntoni namhlanje. Kwaye nditshata eyona ntombi yakhe yantle apha emhlabeni. Andisayingxamelanga i-honeymoon yethu ukuze sizoqalisa ukwenza abantwana. Nyani kanti? Kodwa sithethile ngale nto nje. Ndiyayazi kodwa Hayi Kelly, liphupho elingazukwenzekelo. Andifuni ukurisk abantwana bethu bazalwe be-HIV positive. noko ke ungakhe uvume uyoncokola nosisivuyekazi lento. Ndiyayazi uzawuthini. Ndicela imizuzu yakho nje eyi-30 qha. Okay, kulungile. Kodwa singazithembisi. Sinako? Likhona ithuba lokuba yenzeke. Ndixelele. Njani? Ukuba ngaba umuntu ophila nentsholongwane kagawulayo une-viral load engabonwayo, alikho ithuba lokusulela umlingane wakhe ngentsholongwane kagawulayo, nokuba abasebenzisi ikhondom. Yenzeka njani into enjalo? Ukuzinikela uthathe i-ARVs uyayithoba intsholongwane egazini lomntu luyibeke kumaqondo aphantsi kangangokuba sithi ayibonwa. Kwaye ukuba ihlala injalo ingajiki iinyanga ezintandathu, awunakumsulela umlingane wakho nokuba usebenzisa ikhondom. Uzama ukuthi zinganabantwana kuba sobabini sine-viral load engabonakaliyo kwezi nyanga ezintandathu zidluleyo? Ewe, kwayinto enganakuphikiswa tule. Abantu abathatha i-treatment ye-HIV abanakusulela umlingane wabo ngentsholongwane. Ukungabona kwayo kulingana nokungasuleli kwayo. Ingaba loo nto ithi sinyangekile? Hayi, usenayo i-HIV emzimbeni wakho futhi awunyangekanga. Kwaye ukuba uyayeka ukuthatha i-ARV zakho, ubungakanani bentsholongwane emzimbeni wakho buza kwenyuka kwaye ne-viral load iza kwenyuka nayo. Khumbula ukuba ukuthobela ukuthatha unyango kuyafuneka ukuze i-viral load iqhubeke ihlale ingabonakali. Kodwa ukuba intsholongwane isesemzimbeni wam, ndingayidlulisela emntaneni wam? Ngokuba kwi-ARVs nokuba ne-viral load engabonwayo, kuyayihlisa kakhulu ingozi yokusulela i-HIV kusana lwakho olungekazalwa. Hey, bendicinga uba bendingenakuze ndibe ngutata. Iyandivuyisa loo nto. Kamva Matika, uyamthatha uKelly Mzamo abe inkosikazi yakho oyitshate ngoku semthethweni? Ndiyamthatha. Kelly Mzamo, uyamthatha uKamva Matika abe ngumyeni wakho omtshate ngoku semthethweni? Ewe, ndiyamthatha. Ngoku ke, niyindoda nomfazi, ningancamisana abantwana bam. Ukuqala unyango lwakho lwe-HIV okanye ukufumana ulwazi oluthe vetshe, sithumele uWhatsApp ku-079 258 7642 okanye uye kwi-Facebook page yethu @Siyayinqoba SHAP.